Gerrit Schotte hunto cu nos den studio principal di Bo Mas 99. Un feliz meinta un bia mas. Bon siman. Semana Santa a habri. Nos ban combersa cune den un otro esfera. Awe no como lider politico pero como un hoben, bon hoben of ex hoben, djis graas nos a bisa hoben of entre tanto el a keda así ahí. Entre tanto el a keda así ahí. El a cuminsa así relativamente young cu politica. Mi ke sa. Kon bin den politica? Ki a pon'é drenta politica? Si e ta interesa den politica? Si e ta interesa awor aki ainda den politica? Ke el a seba, ke el a gusta e kos of ta kurason pa yuda e komunidat e tin di bèrdat? Masha pregunta mes mi tin p'e komo un hoben. Dikon m'a sinta analisa den wikènt ka pasa enton m'a skucha mayoria mucha ta papia ku no ami ku politica mucha bo ta loko, ami den e koi no yu, kiko? Tur tur ta ladron, tur ta gaña, tur a kiko? E kon mi ta keda tende enton? Ainda e t'ei, ainda e ta keda lucha meimei di nan, ainda e ta pleita, zundra, bira kòrá den parlamento. Anto, e kon nan mi ke sa dikon. Anto, laga e mes ban kontestá. Señor Gerrit Schotte, felis meinta. Monty, felis meinta na bo tambe i di mes na tur bo fiel radioyentenan. Un bon siman. Na promé lugá, un bon komienso di e semana. En todo kaso, manera bo a bis'el aworat i bo a kompartiel tambe, tabata un bon pregunta. Paso bo por laga sa e kontesta, Monty, pero bo a laga Pastor Curtis Maris mes informá komunidat i juist e generashon ku hopi bia ta deskonektá for di e pasado ei ku ta keda biba kada aña di nobo den, en todo kaso den e e Semana Santa ku nos ta selebrando awor aki. Dus mi di mi parti tambe laga esaki ta un siman di reflekshon, wak kon El a muri na krus pa nos, pasobra El a muri pa tur e pikanan ku nos den futuro lo tabata bai kometé. Hopi hende ta puntra dikon Dios su Yu a muri bai laga nos, dikon e keda na tera pa yuda nos keda sobrebibí i yuda nos akinan na mundu? No, el a muri pa nos na krus, pa asina en todo kaso nos reflekshoná riba tur lokual nos ta hasi malu, anto e mihó ku nos por hasi tur dia pa nos entorno por bai Mas mihó. Dus esei na promé lugá, laga mi kompartí esei tambe ku ta un deseo di mi kurason pa henter e komunidat aki. Un ratu promé ku bo yega akinan, mi di ku mi tabata bisa Elgin, mi di ku Neomi, bo sa ku Gerrit aki ta un gai ku ta prepará na tempu i fo'i tempu. Paso ora ku ora ku mami Riet kana drenta, M'a mir'é, m'a bèl'e, m'a invit'é pa Punto di Enfoke, enton m'a bis'é mi no ke bai papia nada di MFK kuné, mi no ke bai papia nada di Parlamento kuné, mi no ke bai papia nada di gobièrnu kuné, ni oposishon ni koalishon, pero mi ke bai papia kuné di dje. Kon bin e ta den e porkeria ainda manera hopi hende ta denomin'é? M'a bis'é. Anto e di ku mi, ah, oké. Pero tòg el a kana bin ku un par di pakete boi su brasa, enton m'a bisa Elgin, bo sa ku djabièrnè Gerrit a yama mi den programa pero net noticia caba e ta kere papia un koku Dwight e ta bisa Dwight ku e e programa of Dwight tabata entrevist'é pero tog e e e e ultimo reunion di parlamento a caba den binti minuut ta pone un record mi di ku Elgin bo sa kiko na final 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 mi ta bai sorprende mi ta bai puntra esei tok pasobra claro esei a keda cologa den mi tambe su mente bon binti minuut un reunion e haña chens di defende su punto como MFK of como ku e ta lider di e ex minister ku ta ta te kiko anto mi di ku Elgin bo sa kiko na final mi ke bai puntra wè bo mester mira kon amo ke a kana bien aki den manera ku ku ta telepatia of arte de magia of e tin mi di tap anto un dje dos kos ta pero prome ku tur kos ban bek na kuminsamentu na kuminsamentu esei ta pa te final mi ta bai duna un espasio pasobra mi kier a puntra di bèrdat riba esei pasobra el a keda kologa den mi achterhoofd manera mi ta bisa no le des seka mi patras aki el a keda kologa bon binti minuto reunion Bo sa e chèns di defendé punto na drecho? Kon bin? Anto mi ke sa esei na final. Promé ku tur kos, mi no por puntra ken ta Gerrit Francisco Schotte, pasobra bai nau tur hende konosé, pero ku kuantu ai bo a kuminsá den politika, señor Schotte? Bon, na promé lugá, promé mi kontestá bo, na mi bisa bo asina aki, un pabien di kurason. Danki. Bosan duna awe danki na tur bosan Koleganan. koleganan ku ta hasi e harmonia den Radio Mas, obviamente e factor exito y semper bo a bisa Natalie y Gibi tambe como station manager cu no ta ta facil yega number un, ta dificil mantene e number un y mi ta weta cu Radio Mas 99.7 FM tin años ta manteniendo e number un y mi ta weta tambe cu e movecionnan pa sigui mantene e number un ta wordo haci Di parti boso gerensha i staf i kada un de lastro un hende ku ta duna un granito. Ke men na promé lugá un pabien ku e resultado ku pueblo ta duna bosan. Pasobra esei ta e. e resultado. Boso tin algo similar na locual e politico, esun den politica ta experiencia cu cada bia, un bia den 4 aña, bo ta bay bay tuma bo rapportcijfer serca bo comunidad. Den caso aki boso a wordo midi y boso ta by far, by far e radio number 1. Y mi ta cita djis, paso manera ta bisa suku no mag di gaba su mes. Mas, Radio Mas is veruit het populairste radiostation op Curaçao. Met een marktaandeel dat is gestegen van 36% in 2011 naar 47% in 2013. De zender heeft 62% meer luisteraars dan de op één na populairste zender. Ke men, mi por a kontestá promé ku mi bisa boso pabien. Thank you. Nos tambe ta forma parti di famia aki ku un programa, apenas un programa, 3 bia pa siman di un ora, i nos ta kontentu di ta pertenesé na e radio number 1, di manera Kokito a bisa ora e radio nashonal di Kòrsou. Polítika. M'a kuminsá mishi ku polítika na aña 2001, 2002. Berdat, manera Menky Royer a bisa ora mi tabata den ja, patras. Si, pero patras ei nada. Mi no tabata miembro di Frente, mi no tabata un hende ku a subi riba lista di Frente Obrero Liberashon 30 di mei, mi no, mi tabata tei, mi tabata yuda, m'a yuda den dos kampaña konkreto, kampaña di elekshon pa Parlamento Antiano na aña 2002 i tambe na aña 2003. Anto, mi tabata tin e privilegio di mi tabata tin mag di a influensiá e kampaña elektoral di un forma inovativo. Mi sa si bo ta kòrda na aña 2003, bo por a haña un inovashon den polítika na Kòrsou, ku tin e kosnan ku bo por a bati. Nan ta yama nan, awe bo ta weta UTS den kada un festival di tumba, bo ta weta tur hende nan ke e kos e bang bang nan, nan ta yama nan eigenlijk e nòmber original ta thundersticks. Bo ta bati nan na otro, anto nan ta saka sonido. Esaki tabata un inovashon na aña 2003 ku Frente Obrero a trese e materialnan aki. Anto esaki nan tabata parti di mi trabou, tabata e lokual nan ku ami a hasi. Tabata tin tambe e famoso tattoonan di e logo di Frente Obrero. E muchanan tabata bini sede di MFK, nan tabata pidi Maurice Adriaans, nan tabata pidi ami. Di mes nan tabata yama ami na Sede nòmber. Frente, sede di Frente. Si, sede di Frente Obrero. Bo di MFK we. Si? Si. Oh, bom, essa Costumbre, MFK costumbre. Den mi kurason. Si, costumbre. Si, no tuma mi no malu. Sede di Frente Obrero na Winston Churchill weg, anto nan tabata bin tuma nan logo. Ke men, si, m'a drenta den polítika, mishi ku polítika en todo kaso, for di aña 2002, 2003. Pero ja, mi tabata fit niun hende su sapatu den e grandinan den polítika i bèrdat m'a keda den achterkant, manera Menke BCC. Pero kon bin e interes? Bo ta na kas sinta gewoon bap, na mi drenta ko aki, na mi do mee, na mi yuda. Kon bin e interes? Di unda el a sali? Wak, na Komo hóben. Ba, den polítika bo ta siña konosé ku manera Menke Vicente la kontestá bo zuiver, pasobra te sei ta polítika ta maneho. Den un kas, un mama i un tata tambe tin nan polítika. Ke esei ta? Nan reglanan di nan kas. Bou di e dak kaminda bo ta biba komo yu, komo ruman, komo parti di e famia, anto bo e den e kas ei tin regla. E ku a yama polítika. Den un pais tin polítika, anto e polítika ei ta maneho, beleid. Anto ora e maneho ta malu, e pais ta bai malu. Ora e polítika ta bon, e maneho ta bon, e pais ta bai bon, anto e pais ta progresá. Lamentablemente for di 2002, 2003 bin ariba, m'a siña konosé di serka kiko ta e motibunan pakiko maneho e polítika di partidonan tradishonal a buta ku e pais aki ta frakasá keer op keer di por tin un progreso garantisá, un desaroyo duradero. Anto na 2003 m'a bira di un minister, den e kaso aki señor Richard Salas tabata minister di Transporte i Komunikashon, m'a bira medewerker di e minister. Mi tabata ta, nan nos bisa, den kushina di gobernashon. M'a weta henter e affaire di Bonaire Excel ku e aerolínea di Kòrsou den tempu ei despues di ILM bo ta tin DCA. Anto a buta ku bo ta kòrda, mi ta kòrda si bo ta kòrda e diskushon ku tabata tin entre buelonan. di Kòrsou ku Aruba, ku Bonaire XL tabata claim tantu, DCA mester haña tantu. Wak e tipo di kosnan ei ta laga bo krese i konosé kiko polítika tabata ta i ta nifiká. E polítika antiyano, pasobra den e momento ei bo ta tin un koalishon sintá den Fòrti ku tabata tin ministernan ku ta representá Boneiru tambe. Bo ta tin ministernan ku ta forma parti ku un partido di Boneiru den e koalishon pa e gobièrnu antiyano eksistí. Anto bo ta siña konosé kon nan ta fòrsa bara riba otro pa evitá, pasobra Bonaire XL ta di Boneiru, Kòrsou ta DCA, Djayanan bo ke e buelonan pa Aruba, bo ke pa Bonaire XL keda ku tur pa asina DCA no por kuminsá bula e ruta, ante koe ta bin end up te den politica, den kamber di prome minister. Señor Ramoncito Boy ta sali, anto menasa ta wordo buta riba mesa ku tende ki si bosan no atende koki manera mester ta, gobierno ta kai. Anto, wak, e kosnan aki, mi ta kohe un ehèmpel awor aki bibu, pero ta e kosnan ku m'a biba den aña 2003 den Fòrti. Anto, den dies luna i mei, pasobra e gobièrnu a kai despues di dies luna i mei, manera ta e tradishon den e último sesenta añanan, ku gobièrnunan ta kai anochi, meinta tin otro gobièrnu, gobièrnunan ta kai meinta, anochi tin otro gobièrnu formá. Asta den pasado ta tin miembronan di Eilandsraad ku a nister na Westpunt, anto akinan den Punda gobierno a kai, den Concordiastraat. Ke men, e proceso nei m'a bibele di cerca, 12 aña pasá, i kere mi, Monty, pueblo di Kòrsou ku ta skucha e kosnan ki ta laga bo siña. Anto na 2003, apenas na edat di 29 aña, bo ta siña konosé kiko ta politica. Anto m'a siña un kos masha importante. Anto den Fòrti esnan ku a weta mi na aña 2003 por koraborá esaki. Ami no tabata warda niun stuk yega e despacho dje minister. Mi tabata sali bai buska e stuk. Si bo no kana tras di un stuk no, nada no ta kana den gobernashon. Mi tabata un medewerker, mi tabata bisti mi flusnan na drechi pasobra mi tabata weta medewerkernan di ministersnan tabata kai sinta dashi tur schuins, kamisa no hinká, wak, no e manera korekto. Ora bo ta den seno di gobernashon no, bo mester bisti apropiá. Bo sa ku tin banko sentralnan. Monty, rond mundu. Banko Sentralnan, pafó di esun djaki, mi ke papia di esun djaki, pafó aya. Banko Sentralnan ku bon por drenta si bo no ta bisti dje forma apropiá. Awor den nos seno di gobièrnu na aña 2003 mi tabata weta asta kesei a bai fe òrdu. Ke men na 2003 nos a trese, en todo kaso nos a krese i komprondé kiko ta buta gobernashon faya Tur dia di nobo, anto den e dia esun i mei nan nos usa esaki komo un faseta di aprendisahe. Apesar ku bo tabata tin un minister pará einan ku bo ta su kolaboradó, pero bo tabata tin un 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 minister ídolo ku bo ta wak riba dje bisa hòmber hòmber aki si hòmber asina i tal bo ta tin un? No, bo sa den parlamento den Staten di Antillas Hulandes mas siña simpatisá masha hopi mes ku Farumetri. E no tabata minister, e tabata ta un parlamentario, pero e manera ki moe tele debati den sala di parlamento no, riba un agenda punt ku e dia prome e tabata ta kontra, anto e tabata tin argumentonan valido, pero despues di un siman kos a bolto politikamente, e tabata pro, anto el a saka 40 argumento valido tambe. Kon bia ta pro? Pa defendé e pro. Antes di mas siña respetá e trabou di un parlamentario, anto sigur un di nan ku mi ta weta i m'a rekonosé tambe den kambio di pais, ora pais Kòrsou a nase, mi tabata tin e privilegio di a papia e último dia nuebe di òktober 2010 den sala di parlamento antiano, ora nos tabata yamando e desmantelashon di Antias wèlkòm pa asina nos a yama e pais nobo. M'a rekonosé tambe Faroe Tri, anto m'a bisa tambe ku mi ta lamentá ku den e promé parlamento di pais Kòrsou, di Kòrsou komo pais, e talentonan aki, hendenan aki. Anto esei no opstante ku mi ta di akuerdo ku nan polítika, ni tampoko e maneho polítiko ku nan partido hiba, si òf no, ku m'a bisa ku e bagahe di informashon ku e tipo di hendenan aki tin, no a traspasá promé pasobra nos a drenta, en todo caso ami como MFK a trece un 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 practicamente un parlamento completamente nobato. Anto m'a lamenta cu no tabata tin e seniority ey cu a cruza, sikier aunke ta di otro un partido, a cruza drenta den e parlamento nobo. Ya. Ok, awo ora cu bo a cuminsa den politica, señor Schotte, bo tabata tin aspiracionnan, bo ta kera logra asina aki paso. Durante di henter bo trayektoria bo a logra hopi. Bo ta e prome minister di mas yòn, bo ta e prome prome minister di pais Kòrsou, bo ta un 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 lider polítiko ku a lanta un partido den korto tempu asi dap bai elekshon. Ke men bo bo ta tin aspirashon ba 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 gana un un doktorado honoris causa ke men bo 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 ta bo ta aspirando tur e kos aki òf ta bin na bin gana pa gana nan den trayekto bo sa mes yega nan a yega presentá aserka bo oportunidatnan. Of bo ta aspirá bisa ku no, tene si mi drenta den e kòki, mi ke ta eksitoso, mi ke ta asina aki, mi ke ta lucha, mi tin ku yega einan. Ta tabata bo metanan? Na mi kontestá bo humildemente dje forma aki, Mi no ke, mi no ta kere ku ta e promé promé minister di Kòrsou òf ta e promé minister mas yòn di mundu den e tempu ei, pasobra segun historia kontemporáneo polítiko di 1800 bia riba, M'a remplasá e promé minister di Dominica, ku n'e momento ei tabata tin 37 aña. E tabata ta e promé minister mas yòn di mundu, no di su pais, no di region karibense, sino di mundu. Anto na momento ku m'a bira promé minister mi ta tin 36 aña. Anto e ora ei m'a kue su posishon. I bo ta weta tambe ku despues di dies luna nos ta topa otro na Venezuela na e selebrashon di doshen aña independensia ku presidente Chavez a manda un avion bin buska e, bin buska ami i bin buska otro prome ministernan di region pa nos por a asistí. Pasobra tabata un sinkronisashon hopi difísil. Na último momento nan a disidí ku Presidente Chavez ta bin for di Cuba pa e celebracion. E tabata malo caba. El a bini for di Cuba, Venezuela, anto nos a topa otro enanan. Mi no ta kere esaki ta logronan cu mi ta bisa, wak, ya, bo ta, bo ta. El a sosode, el a sosode. Ami honestamente. A pensa ku lo mi tabata kla pa asumí e responsabilidat ora mi a yega na e edat aki di kuarenta aña. No pasobra di edat, pasobra e ora lo mi a rekurí un trayekto di eksperensha polítiko. Pero a toka mi na kuater aña pasá, na aña 2010, pa bèrdat nos a lanta bou di sirkunstanshanan ferfelu un movementu polítiko nobo. Den e kaso ki 17 di mei 2010 MFK a nase den un situashon ferfelu, mi ta bolbe ripití, mi intenshon no tabata ta pa a sali for di e partido ku mi tabata forma parti di dje, pero sirkunstanshanan a buta, elekshon di yanüari 2010 a buta ku e votonan di konfiansa ku mi a aglomerá surpasando mi lider politico n'e momento ei a buta cu a bin cambio den e organisacion politico y a ofrece mi pa ta e lijsttrekker anto un cos a surgi y djenanan mi salida for di mi ex partido a buta cu MFK a nace. MFK a nace shete siman prome cu eleccion den sinku dia nos a forma. Bo ta sinti bo cla e di e tempo ei? Bo sa bo ta. Of baña bo Pusha, ke ben ku preshon ke ben bo ta. No, bida ta na bo hòbelnan dilanti bo, anto esei ta e reto pa bo sa ku bo por handle nan. Awe ta kuater aña despues, Monty, mi ta duna bo otro un kos ku tabata un challenge masha grandi. Mi ta sinta apenas 30 dia komo prome minister mi ta yami ku Tomas. Si abo por bisa mi kiko un politico activo cu door di su aceptacion di pueblo tin cu studia p'e bira e miho prome minister na mundu of e miho presidente di su pais na mundu, cua studi, cua estudio tin cu studia? Laga mi sa. Pasobra ami no tin e contesta p'esey. Si bo tin cu studia ley, si bo tin cu studia ciencia politico, Mescos cu si mama bo cu tin cu tata. studia Pa bo ta un bon Dokter. mama y un bon tata, ta unda bo tin cu bay Kiko sigui? bo tin cu studia? Juist, ja. Bisa mi kiko bo tin cu studia. Pabien, pabien ruman. Ha? Chibi Duran a cabi drenta mi por laga di bisele pabien pasobra di curason mi ta bin bebe koffie col cafe un bek esei ka bon. Si pueblo, e e punto ta cu ami no tin e contesta cua estudio bo tin cu sigui pa bo por ta e mihó polítiko, e mihó gobernante den un pais. Un kos mi sa, ku bo mester tin bo kurason na lugá pa bo pueblo. Esei sí mi sa. Paso sin esei, bo arogansia, bo bo simpatia ku bo no tin, e ta fiktisio, e no ta berdadero, bo aktitut asosial ta kuminsá traspasá n'e pueblo. Anto pueblo. Nos komo hende humano tin e kualidadesnan ku nos por rekonosé bon for di malu, mesun Pero kos ku koe nos ta por bèrdat. rekonosé malu for di bon. Sorry, mi ta interrumpí un rato. Ese e koe ta bèrdat. Awor mi a papia un rato ku señor Menke Royer, e ta splika mi ku wak, antes bo por a konfia un polítiko un tiki mas tantu ku awor. Awor aki nan a bira ku ta, bon, bo bai trae nan palabra. Sí. E koe ta bèrdat ku ora un hende bisa bo, no, ami a drenta politika pa mi traha pa mi pueblo, mi ke lucha pa nan. Ta bèrdat, so despues ora bo kabi dun'é konfiansa, bo dun'é voto, bo no ta haña un afsprak kuné. Bon ta mir'é, ma e no ta bin bario mas. Bon ta hinch'é si top'é. Niun dje konan kala bisa be ta hasi hasi, niun! Pero ta bèrdat ku e ta ku un hende ta sinta bisa, Wak, amo tenta politika pa mi traha pa mi pueblo, pa mi E lucha. ta bèrdat, Monty. Sí? Awe e polítiko no tin palabra. Mi ta papiando di bo, mi ta papiando en Sí. general. Juist. Ta poko polítiko bo ta topa ku di bèrdat su palabra for di momento ku el a ekspresá E sí, e sí ta keda un sí no obstante e sirkunstanshanan polítiko. Na mi bo ta asina aki. Si ami pasa palabra pa algu, ami ta kumpli. Ami tin un balor asina grandi tras di mi palabra ku mi ta bisa si ami no kumpli ku mi palabra kiko mi tin pa mi por balorá Mi nomber, nada. Dus ami si ta considera, ella tin razon, antes, antes, e politica di 50 aña pasa, 40 aña pasa, anto esnan di e generacion ey cu a biba of ta bibo te awor aki, mi ta coge un, por ehempel, un Rufus McWilliams, ta hendenan cu a conoce, mi ta, Farouk Maitri, hopi di nan, pero mi ta coge esunnan cu tin hopi aña, Anthony Godett, hopi aña di, awe ta masha hopi cos den politica. Nan sa kiko ke men pasa palabra. Ta poko tin awe ku ora nan pasa palabra nan por kumpli. Nan no por kumpli, anto por ta nan no por kumpli pasobra nan a papia nan palabra muchu trempan sin sa, sin tin pa sin tin argumento válido bèrdat pa defendé. Pasobra den polítika ora bo yega na un consensus anto bo pasa palabra djis pa pasa palabra bo ta robes tambe. Pasobra por ta bo a pasa un palabra ku no ta e E no tabata desishon korekto pasobra wak den politika no tin niun desishon ku bo tuma ku ta komplasé tur hende. Ta p'esei un politiko, un gobernante su desishon mester ta e desishon ku ta duna e bienestar na e gran mayoria, e mayoria mas amplio ku e por rekonosé eifonan pasobra kontentu lo bo no hasi Tur Tur hende. hende, nunca. Juist. No. Politica ta un porkeria bere. Bo sa, ami ta pasando den un, y mi ta tin un persona den politica cu awe tin un funcion halto den nos constelacion di nos constitucion, a bisa mi den un reunion cu nos tabatin cuater luna pasa, e di cu mi Schotte, con bo por? Ta hopi atake. Kon bo por? El a komentá mi ku den pasado den historia polítiko di e pais aki ku yama Kòrsou tabata tin un lider polítiko ku nan a ataká kasi den direkshon di e nivel ku nan ta atakando ami. Anto el a bisa mi ku esei tabata George Hoek. Nan tabata ataká George Hoek dje forma aki, baho, nan no tabata importá famia, nan tabata bai all the way kuné. Pero tòg e ta rekonosé ku e nivel di atake pa mi persona den historia polítiko dje pais aki, nan no a konosé. Pero atrobe esei tin deber tambe ku ora bo bini, Bo drenta, nan no weta bo bini. Shete siman prome ku elekshon ba lanta un organisashon, un movementu politiko. Shete siman despues bo ta di dos poder mas grandi den e pais. Ba forma un koalishon den sinku dia, tres di sèptèmber 2010, 12 or di anochi nos a firma e gobièrnu nobo, zowel pa e periodo di seis siman transitorio i tambe e gobièrnu nobo di Kòrsou For di dies di oktober bai dilanti. Anto seis siman despues mi ta sintá komo e prome minister. Esaki ta algu ku esnan ku di tradishon ta gana elekshon, pasobra bo tin ku ripará, dieseis aña a dura prome ku a yega un organisashon polítiko ku un pensamentu diferente, a bin pa hasi kosnan diferente, pasobra mi ta biba un bèrdat. Si mi sigui hasi meskos ku a sosodé E ultimo dieseis añanan lo mi sigui logra e mesun resultadonan pa mi pueblo. Anto m'a disidí ku mi tin ku praktiká otro tipo di maneho, otro tipo di polítika. Mi por sigui ku un maneho finansiero fiskal. Pretendé ku kaha di gobièrnu tin mas sèn pa por yuda mi komunidat na momento ku mi saka e mas sèn ei for di su mes saku dor di introdusí mas belasting. I bo por a weta, aña 2010, dies di òktober bai dilanti te ku dia e gobièrnu a dura, un tabata tin e maneho ku awe atrobe bo tin. Awe ta un maneho fiskal bo tin atrobe. Ta e reglanan di IMF ta wòrdu praktiká riba Kòrsou keriendo ku un ekonomia lo boom Na momento ku bo tin un finansas públiko kompletamente na òrdu, anto ku bo a saka eigenlik e lastu un florin ku e pueblo por a entregá di bèrdat ten koste di e finansas públiko, anto bo ta weta e resultado. Mirando ku, òf atmitiendo den un sierto forma, ku polítika tin un sierto grado di porkeria kuné, kon bin bo ta den dje ainda, señor Schotte? Wak, tin dos kos awor aki. Anto ta un kos ku ta wòrdu papiá den Mi núkleo mas será tur dia. Antes ei ta mi señora ku mi, ku ta dosnan den un proseso di atake konstante. Awor aki si mi tin ku disidí ku mi ta legumai polítika i nos ta warda nos kaso kaba, anto nos ta bai biba den eksterior. Pasobra ègt, e peso ku tin riba e pais aki awe pa un komersiante kere ke por hasi komersio, brinda kuponan di trabou, duna su trahadornan e mihó espasio, ante klientela drenta su lugá kumpra, e peso ku tin pa hasi negoshi na Kòrsou ta demasiado pisá kompará pa lokual bo ta haña bèk. Ke men e peso ei ta wòrdu transmití tur kaminda, e kos ta difísil, e ta stanká. Ora bo disidí esei, di otro banda mi tin un pueblo ku ta kere ku den mi tin e speransa pa e pais aki por wòrdu goberná di un otro forma. E anhelo na lokual tabata ta e vibrashonnan positivo, no di un grupito ku tabata grita, no, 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 di un mayoria den e pueblo, ta demasiado grandi pa awor aki ami bisa mi ta bandoná polítika. M'a bisa semper, m'a bisa esaki Pero bo no poko teniendo dia kuenta tambe. ku bo mes. No, pasobra e preis ku mi ta paga ta demasiado grandi. Dos siman pasá Nan a lanta ku mi yu hòmber di dieseis aña ta bendiendo droga na skol. Kua e tipo di kos ei? Bo ke mi bisa bo honestamente? Mi staf na sede di MFK, na kantor di MFK, nunka di nan bida nan a wak mi manera nan a wak mi dos siman pasá. M'a drenta meinta i m'a kibra. Mi por maginá mi. So nan a yega na un kaminda, si, bo yu si ta bo yu ta e último kaminda ku un hende por tochi. Wak, Monty. Nan no sa ku un tata òf un mama ta pasa pa lanta un yu pa kri'é den bon kaminda p'e ta un ehèmpel. Bo mes ta lucha pa bo ta un ehèmpel p'e. E tin ku soportá kaba ku nan ta bisa kiko di su tata, ku nan ta yama su tata kua, ku nan ta mustra ded riba dje, anto awor nan a yega na e. Monty, famia mester ta off limits. Juist. Bo a puntra Menke ora te ku si antes nan tabata mete ku famia. Ami ta bai kambia esei. Famia ta off limits. Ami sa ku kada kas ta karga nan krus. Mi sa esei. Si mi tin ku bai indaga den mi oponente politiko su bida personal, mi ta haña kosnan pa mi atake. Pero famia mester ta off limits. Wak. Hopi baho mi ta haña pa bo No, yega no, tene. wak, e, e punto ta ku un par di periodista, un par di hende ku ya kaba no tin kaminda di skibi den ningun korant, anto ora ki ta riba Facebook nan ta, nan ta profilá, a disidí di lanta e E rumor te ku na momento ku korantnan a peke op, anto radionan ku no ta number un a kuminsá ripitié kos. Monty, no ta importá nan kiko nan tin ku hasi pa nan destruí e persona, den e kaso aki mi persona. Ke men, si mi tin ku buta den balanse, ami ke bisa pueblo awe, shownan kuminsá respetá no. E politiconan cu di berdad ta entrega pasobra bosan no sa cuanto nos ta entrega of den e caso aki laga mi papia pa mi cuanto mi ta entrega pa mi por sirbi y atende problemanan di otro siendo cu mi ta yami cu famianan of miembronan di famia. ta pèrdè e kontakto ku e ser kerí sentral den nan famia, sea ta e tata, sea ta e ruman, sea ta e yu, ku no ta hungando e ròl mas pasobra e ta devoto na atendé ku abo su problema tur dia. E preis, Monty, pueblo di Kòrsou, ta demasiado haltu pa lokual bo ta haña bèk sintá den bo pais komo e polítiko aktivo i voral ora bo ta bini pa bo praktiká un polítika diferente. E realidat ta ku awe den e pais aki bo no tin un demokrasia stabil, bo ta pretendé di komprometé bo mes ku un pueblo pa por kumpli ku un un deber, un tarea ku bo tin komo organisashon polítiko, pero bo no ta logra na final di dia di entregá esaki na bo pueblo. Anto no pasobra abo no ke, pasobra nos tin descordia, nos tin vengansa, nos tin manipulacion, nos tin traicion den nos sistema democratico. Tanten cu bo por sirgi interumpi deseo di un pueblo, p'esun cu a gana aceptacion cu un mayoria, Ta parti di esnan ku ta goberná. Pero no, meinta bo ta ña bo ku e pèrdèdó ta gobernando bo, esun ku su plan a wòrdu rechasá den pueblo den elekshon, pero sinembargo te ta sintá meinta ta goberná, anto bo ta puntra bo mes, ta kua plan el a bin goberná kuné? Esun ku el a wòrdu rechasá? Anto bo tin ku saka e konklushon ku bo demokrasia ta kompletamente desbalansá. Anto ku nunka den e próksimo sesenta aña, nos a biba sesenta aña kaba di e demokrasia aki, den e próksimo sesenta añanan, si no bini un reforma den nos polítika, kaminda bo ta para hòrtamentu di asiento, kaminda bo ta skohe bo promé minister pa voto popular, e kòki no lo kaba. Anteori si Na momento cu un mayoria for nan bisa mi cu nan no ta interesa den cambia e sistema politico cu nos tin, anto ora si a yega e ora pa mi bandona politica. Antes nan ta aplica segun mi, mi ta acorda, mi ta tende lema ki semper nan a puntra, ta ta pesey semper mi a keda acorda, antes nan ta aplica hopi, na ingles nan ta bisa Soft on the man, hard on the issue, awor aki el a cambia, el a bolto net contrario. Hard on the man, Sí, soft on the soft on the issue. issues. Nan no ta worry kiko a pasa, ki a sosode. Por ehempel, den e caso di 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 Pepe Sulbarano e abogadonan, e huez a gaña, a bisa ki no e no worry cu esey. E huez no a gaña, e Sí. huez a falsifica un veredicto. No, pero el a gaña bisa tambe cu Pepe di kiko Pepe ta te, Pepe ta te mes, ta gaña. Bon, gaña, Pero, sí. pero el a but'ele finalmente den un Juist. veredicto. Anto un Sí. mama Por ta inosente, haña e vònes di e mama ku ta tin 30 dia pasá, ku ta su vònes, e manera kopia pasobra no ta tin e molèster di atendé doshé di esun ku tabata su dilanti nana. Anto el a kon ku e doshé di un vònes di siman, di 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 tres siman pasá, aplik'é pa e señora ku ta tei den korte na Sint Maarten siguiente dia. Anto, no, no ta e ta robes. Ta Pepi Sulvaran ta robes. Anto nan a asta pidi Pepi ku nan por a lubida e kaso aki dor di bisa wak e preteksto ku e hulandes nan wesnan a inventa. Presidente di Hof a inventa. Prokurador general ku a retira awor aki ku a baha ku penshun a pretende di inventa. Ban bisa ku tabata tin un fayo den IT, anto per ongeluk some way un vonnis bieu a bira e vonnis nobo djen. Asina leu nan a bai pa tapa e mentira, e falsifikashon dje vonnis. Pero bèrdat, hard on the man, soft on the issues, bai makola ku ta un issue, tur advis negativo, no no, ban laga hasiele, anto mi ta kohe un ehèmpel pa but'é den balansa. Dierentuin. Parke Tropical, nos dierentuin di Kòrsou. El haña 25 palu di lus donashon for di un kompania lokal ku a entreg'é e balor di e pal di lus kada un, e modèl aki, mil dòler pa un. El a haña un donashon di 25 mil dòler, 25 palu di lus. Bo sa pa nan hasi kiko? Pa nan iluminá parkeerplaats i dierentuin kompleto ku e pal di lusnan aki. Bo sa ku un ambtenaar a bin para henter e koki? Serio? Un ambtenaar. Awoki tin tres departamento, havenmeester, domeinbeheer, Ku Rob ta traha un advis negativo riba trahamentu di un pir kompletamente ilegal. Djaya banda nan dierentuin, ku ta un di e poko lugánan ku abo por bai ku bo yu, bai wak p'e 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 konektá ku e ekosistema ku nos tin, ku naturalesa, ku animalnan. Monty, un ámtenar a bisa dierentuin ku nan mester di un vergunning pa kada buraku ku nan koba pa bute pali lusnan. Bo ta komprendé ke men? Sí. Hard on the man, soft on the issues, anto tin asina tantu issue pa diskutí di dje, anto nos ta djaya bandanan, nos ta ataká ku full force inderdat sierto hende personal pasobra Nan ta kambia, nan ta evolushoná e pueblo aki su pensamentu pa di bèrdat nos kana den e direkshon di emansipashon. Mi no ta stòp di bisa e palabra aki, Monty. Nos mester ta den un proseso di emansipashon. Masha dia, for di bintishete luna pasá, ku e gobièrnu aki ta gobernando, e proseso di emansipashon dje pueblo aki a para un bia mas atrobe. Mi tin dos remarke ku mi a risibí aki di oyentenan. Keda manera bo ta, no baha na nivel di loke nan ta ataká bo di dje òf akusando bo di dje. Bo ta den nos orashon tur dia, dus keda bo trankil. Un otro ta bisa aki, Gerrit a kontribuí su éksito di aseptashon di pueblo di pueblo. Proyekto komo diputado sigui ku e trabounan grandi i no a laga nan par'é. A laga nan para i e ora ei proyekto tabata kla, bo a evitá invitá eks diputado e tempu ei Asjes i lider polítiko Godett bin kòrta sinta kuné. Sí, e nan ta kòrda yen kos. Mi último pregunta pa bo awor aki, ku no ta e último pregunta, pasobra ta masha pregunta mes mi tin, pero mas schuif un 34 bin ariba yega na e último. Ki palabra bo tin pa un hóben ku ta aspirá pa bira polítiko? Kualke hende grandi, asta Dwight aki den lo bis'é no mete ke porkeria. Pero ki abo lo bis'é promé ku nos kambia di e tema kòrtiku asina bai e otro un punto ku mi tin? Wak, si niun hende no hasi e trabou aki, e ta keda den man di esnan manera bo weta. Masha hopi partido polítiko probablemente lo bo tende den e dianan aki ku nan tin ku bai den un kashi baul Bai saka hende ku a aportá 30 aña pasá, 20 aña pasá pa bin bèk. Ora bo haña bo ku e tipo di situashon ei, si ami ta lideresá un organisashon polítiko, mi organisashon polítiko ta den kòrá. Mi ta den un situashon grave, mi ta den momento di instinshon, di di wòrdu, mi ta bai desaparesé for di fas di lokual ta polítika na Kòrsou. Mester tin hende interesá. Ta p'esei Movemento Futuro Kòrsou ya kaba ta trahando riba un curriculum ku Sheldry Osepa, Meester Sheldry Osepa, huntu ku Rufus McWilliam. Imaginá bo, un hende ku no ta di nos organisashon pa nos bai duna staatsinrichting na hóbennan di dieseis aña bai ariba. Dikon? Di un forma informativo bo ta involucra nan cu politica pa nan comprende unda e ciencia ta, anto na final di dia comprende cu si no tin relevo di generacion pa generacion e coki lo keda den man di esnan cu no mester tine den nan man. Dus ami ta esey ta e miyo conseho cu mi por duna bosan, simpatisa. Hala bin serka di esnan ku tin un struktura, un maneho realmente ku ta apliká pa bo Kòrsou por kambia. Anto ora bo yega enanan, por ehèmpel nos ta bai instituí e lèsnan aki, hóbennan di dieseis aña bai ariba por kuminsá mishi ku e e e e base di lokual ta maneho di un pais, ku manera bo sa ta polítika di un pais, anto despues disidí pa nan mes si nan ta hala mas serka Te na yega na e momento di bisa mi ta apuntá mi mes pa bai i subi riba un lista. Pero esei, tur esei, den un pais reformá. Paso den e pais reformá no lo eksistí mas ku un un promé minister ta un hòmber ku sero voto òf un hòmber ku ochoshen voto. Den un pais reformá semper bo ta bai tin den un demokrasia reformá ku ta bai tuma lugá, bo ta bai tin semper esun ku pueblo a duna su voto di konfiansa e ganadó, manera tur parti di mundu konosé ku ta e ganadó ta esun ku ta gobernando e pais. Ya. Tempu a pasa laga nos aki ta masha hopi pregunta mes. Ainda mi tin kologa, mi tin gana di sa kon mi ta hasi bira un politiko. Mi tin gana di sa kon mi ta hasi bira un parlamentario, pasobra mi a subi un lista, mi a kaba havo, mi a kaba una, mi a kaba vwo, pero ta mi riba un lista, nan a nombra mi, mi a drenta parlamento. Mi sa kua ta presidente di parlamento, ki su funshon ta, mi sa kon mi tin ku hasi pa mi trese un un proposishon di lei. Ata nan ta bisa mi tende a trenta un stuk, mi sa ki ta stuk ku ta pida òf kiko. Ta masha hopi pregunta mes mas mi tin, mi tin gana di puntra. El a kita. Ok, ta masha hopi pregunta mes, mas tin cualke un otro ocasion asina ki mi ke sigui amplia cu señor Gerrit Schotte con bin, pasobra e ta un di e hobennan, esun di mas yong cu a drenta y bira grandi. Anto e sa e yabi, e e caminda con el a cana pa hacié. Mi no ta MFK, mi no ta simpatisa MFK, Gerrit Schotte sa, e no ta, mi no ta sconde, nunca mi vota MFK, e sa tambe. Tobia ta bisa mi, ba mira ki bo a vota aki, ki cada bes nos cay den discusion pa loke mi a vota y loke mi ta, e sa. Pero mi tin un aprecio grandi pa e mes como persona. E ta un guy cu mi a mira e guy yong cana bay bin basila e Eugène Ruggenaath, mi ta mira nan, mi ta bisa, bon e dos guynan aki ta basila rustig, sea. Asina mi ta mira nan. Tap e homber a crece, el a lanta su mes partido, el a bay, e ta exitoso, el a bira prome minister, el a bia bay unda, saca potret cu ken, bo ta mira e para den conan grandi, e homber a mira amigo cu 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 Chavez defunto, anto mi ta bisa wea con e guy aki a logra, con el a haci, con bin su interes den politica, anto pesey mi a invite awe, no paso mi ta MFK of paso mi ta gosa gosa nan of paso mi a vota pa nan, so nunca mi vota MFK, Ni nan convence mi ainda Sí, mi sa, mi sa. Mi sa cu bo no a vota MFK. Nos no ta bay habri discusion on air awor aki. Pero mi kier sa, bo tin un elemento, un argumento hopi importante awe pa bo por evalua di nobo bo escoho di ayera. Monty, e politico exitoso tur caminda na mundo ta exitoso pa un simpel motibo, cu e ta consecuente cu locual e ta papia. Asina bo ta boga pa algo, bo ta papia pa algo, anto bo ta e prome cu ta traiciona bo propio palabranan, pasobra leu mai ken a tende bo anto kere y bay tras di bo. Ora bo traiciona bo Prop, wak mi den mi cara, Monty. Bo ta bisa mi nos no ta cuminsa e discusion pasobra. Ora, no, mi ta bisando bo e elemento, e elemento, e argumento mas importante awe pa bo por evalua bo escoho ta keda semper ora bo weta un politico cu ta consecuente, ok, e no ta cambia, anto ora e cambia mes su argumentonan ta valido p'el a bisa no. Nan a presenta mi facts, m'a cambia posicion riba esaki. Pero importante ta cu bo no ta traiciona bo propio palabranan. Ora bo yega na e etapa ey, a yega e momento tambe pa bo retira, pasobra si abo no retira di mes, pueblo lo retira bo den un eleccion. E mester ta e exito, anto esey mester ta eigenlijk e evaluacion cu cada ser humano cu ta biba den e pais aki mester tin pa evalua e politico ei fonan. Anto di mes, esunnan cu ta opera den e balornan di Dios. Pasobra si bo no tin eseinan, obviamente lo bo tin tur e elementonan pa bo fracasa gobernando e pais aki. Ok. Den e otro un parti caminda mi kier bay na final akinan. Record! Un reunion di parlamento di binti minuut. Asina bo denomine? Sí. E ta un record den historia parlamentario den e ultimo 60 añanan. M'a consulta djabierne ei cu un par di persona cu tin bagage politico den nan den nan mente, den nan historia mental. Anto berdad, nunca un reunion publico yama door di miembronan di coalicion no a caba den binti minuut. Anto esaki a caba den binti minuut. Un inschrijver ku a yama un reunion ku e dia promé nan a kalifik'ele ku e dia djabièrè lo ta bai tin kandela den parlamento ku e fundashon, e kaso rondó di e fundashon Divi Divi ku ta un sentro di bario ku ta eksistí mas di 30 aña ayanan na Steenrijk, Sherasil, Kustbatterij, anto ku a wòrdu drechá ku supsidio, un supsidio Eenmalig ku a wòrdu duná dor di tempu ei Gabinete Schotte, 450 mil florin, anto ku nan a bisa ku nan ta bai bini pa desenmaskará e goberashon di ayera, e koalishon di 2010, dies di oktober te ku bini nuebe di sèptèmber i tambe e eks minister di Finansas. Anto e kos a kaba na aros i koko, manera nan ta bisa na bon papiamentu. Maria Porco Sushi. Bo tata kier a mustra mi un koko ba trese aki. Bo di bo kier a defende ba bai kuné spesial den parlamento pa bo mustra nan ku bo. Mi ta mi tabata tine den e reunion di parlamento pasobra kiko a pasa? Kòrtiku si nos José Jardim a skonde un dokumento masha importante pa parlamento. El a skondele pa Ministerio Públiko i el a skondele tambe pa SOB. E no a manda su advis. positivo, no lubida, José Jardim ta ex-secretario general di Ministerio di Finanzas. 27 di december 2011, e advies positivo cu Gabinete Schotte, no un, tur nuebe minister a firma e decision, bo tin prome lugar. Señor Jamaloodin su firma. Cu ta pidi Prome Minister pa e por handle stuk op stuk. Mi ta dunele ok pa e por handle stuk op stuk. Anto rei e ta keda cana busca su firma di aprobacion cerca tur su otro coleganan. Señor Charles Cooper ta firma e stuk. Jacinta Constancia, ex minister, ta firma e stuk. Señor Hensi Koeiman ta firma e stuk. Señor Nasser Hakim, ex minister, ta firma e stuk. Señor Lionel Jansen, ex minister di Deporte, Enseñansa y Cultura, ta firma e stuk. Ex minister di BPD, señor Carlos Monk, ta firma e stuk. Anto minister di Husticia, ex minister di Husticia, señor Cadel Wilsu, ta firma e stuk. Nuebe firma. Me tur e ta culpabel huntu, si bo tin cu culpa. Ta firma e stuk. Pero tur a tuma e decision riba e advies di Finanzas, di ex secretario general di Finanzas, señor José Jardim, cu ta bisa lo siguiente. Advies. Positief te beslissen door de Raad van Ministers over bovenstaand begrotingswijzigingsverzoek met toepassing van artikel 47 lid 3 van de Comptabiliteitslandsverordening bla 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 bla. Kiko ta pasa? Ku e desishon a bai a base di konseho di José Jardim ku ta bisa bo ku aha e supsidio ta oké, tin un post ku sèn pa hasi e bijdrage, pero Mester cumpli cu un par di cos si. E fundacion tin cu entrega su afschrift di oprichtingsakte, organisatievorm, su bestuurssamenstelling, su uittreksel di KVK. E ta bisa nos den e advies cu nan no lo paga tanten cu e documentonan aki yega riba mesa. Kiko nos haña nos kuné? Sabiendo kon aki bo ta kere na kabe reunion be pa bo en chance splika kon aki? No. Na kabe reunion paso nan tabata bruá, desinkronisá. Nan a kere ku Eugène Cleopa lo a saka nos bin schrijf hen su tras. No. MFK no a bini pa debatí tanten ku nos no skucha kua ta e punto. Paso nos konosé stuk. Nos konosé e stuk pero ku e doshé kompleto. No e dokumentonan ku señor Jardim a skonde pa SOB. El a, aparentemente el a bai hiba nan pa Ministerio Públiko tambe, pero e manda nan pa Parlamento. Dia 26, un dia promé ku e reunion, nos haña e dokumentonan. E dokumento aki no ta ei. E no a manda e advis. Pero, atrobe, 450 mil florin pa un supsidio ku a bai pa drecha un vèlt di futbòl, traha un basketball court, traha un volleyball court, drecha henter un tereno di 7000 vierkante meter ku jardin, talud pa konektá bèk e bario di Stenrijk ku Sherasil Kustbatterij ariba. Jardim a laga na aña 2014 un kompania, un consulting engineer, bai hasi un evaluashon dje proyekto kuantu sèn e lo mester a kosta segun nan. El a paga nan 530 florin, inklusief OB, anto nan a traha un advis di tres página, wak aki Monty, ku e trabou ei mester a kosta en realidat 75 mil eldo so. Anto di ki Jardim a hasi? E ke men, Fundashon Amigunan di Divi Divi, ku ta a haña 450 mil florin, ku e advis aki ku el a laga un consulting engineer traha pa pa 530 florin. El a bisa ku ta 75 mil florin na trabou tabata tin einan a tuma lugá. An e verschil, e 375 mil florin ei, e minister, e ex minister a kue sèn e hinka den su sako. Pero Monty, wak e potretnan kon Divi Divi tabata ta, wak kon el a bira despues. Si nos por haña e kontratista aki pa 75 mil florin drecha tur e vèltnan di bala di futbòl, drecha 7000 vierkante meter di tereno, asfaltrá, traha un vèlt di basketbòl, traha un vèlt di vòlibòl pa 75 mil florin, mi ke duna e manera aki 30 proyekto mesora sin bai un destaho públiko. Bo sa dikon? Pasobra ta un únikum. Pero ke a pasa? Señor Cleopa den su diesinku minuut di papiamentu bo sa ke el a hasi? E di ku e kaso di Fundashon Divi Divi ta pio ku FDRS. Monty, pueblo di Kòrsou, bosan sa na kiko e mei miyon florin, promé mei miyon florin ku FDRS a haña, a wòrdu gastá? No. Ate aki. 90 mil florin na salaris den esnan den fundashon. Huur di gebouw, 36 mil florin. Deskundigheidsraadpleging consultantnan a kobra 37.000 heldu. Methodiekontwikkeling, otro consultant, a kobra 11.000 florin. Nan a gasta na merkadeo, tende aki Monty, tende bon pueblo, merkadeo, PR i promoshon. Fundashon FDRS a gasta 29.000 florin pa promové, merkadiá i PR. Kiko presis? Mi no sa. Na seguro nan a gasta 11.000 florin. A bai na mobile telefon kosten di Malvina Cecilia 900 heldu. Na telefon vaste lijnen ku internet el a gasta 4.000 heldu. El a traha laga traha un website pa 6.000 heldu. El a kumpra dos auto pa 102.000 florin. El a gasta na meubel 45.000 heldu. El a kumpra adishonalmente na inventaris 15.000 florin. El a gasta na accountantsnan, gastunan di accountant 20.000 heldu. Fundashon FDRS no a drecha niun vèlt, niun kancha di basketbòl no wòrdu traha, niun kancha di vòlibòl no a wòrdu traha, 7.000 vierkante meter di ningun tereno no a wòrdu drechá. Nan promé mei mion florin a bai na nan mes. Pero bon por comprende señor Schotte cu nan mester a regla nan mes drecha internamente pa tur cos ta ok pa nan por cuminsa traha Lo ba bisa Fundacion Dividivi tambe mester haci mesun cos. Sin embargo, Fundacion Amigunan Dividivi, Misa Ebenezer, cu tin 30 aña ta traha riba e centro di bario aki, cu a nifica pa hopi mucha di Steenrijk, Sheracil y Keusbatterij, den cuadro di Plan Nacional pa Desaroyo Bario, un proyecto, un programa di dies aña cu a wordo tira prome cos den prullenbak door di e minister cu afro grandi cu a bini cu in the meantime a bay nan cas, a bin e otro tambe a bay su cas, a bin esun awor aki. Monty na tira e plan, e programa aki den prullenbak. E realidad ta cu Fundacion Divi Divi a dicidi cu nan si no ta gasta sèn na salaris, nan si no ta cumpra dos auto nobo, nan si no ta gast'el na accountant, nan si no ta gast'el na consultant. Nan a bay drecha e veld di 7.000 vierkante meter ayanan na Steenrijk. Anto wak e potretnan riba nos websitenan, gerritschotte.com of riba mfk.cw of riba nos cuentanan di Facebook, anto bo ta compara pa bo mes pueblo e before ante after. Anto ri bo ta comprende cu ya, bo bo sa ora hende ta obra den malu, ora hende ta obra cu mal astucia, e cos ta sali na robes. Djabierne, locual a pasa coalicion ta cu nan a sincronisa e cos completamente robes, pasobra nan a bin di mala fe. Esey a pasa. Ok. Señor Schotte, mi ta agradeci bo, mi ta yama bo danki. Na cualke otro ocasion mi lo tin, mi tin hopi hopi gana di bolbe combersa cu bo, pa asina mi por, mi tin masha pregunta mes mas cu mi tin gana di sa como un hoben parlamentario, un hoben lider politico y un hoben politico. Mi ta agradeci bo. Bon siman bia mas, señor Schotte. Tur cos bon. Danki. Mi ta weta cu den Radio Mas aki ta bay tin un fiesta awor aki. Pasobra tur hende bin celebra e number un di Radio Mas un bia mas. Danki tambe pa e oportunidad. Pueblo di Corsou, un feliz Semana Santa y un feliz dia verder.